Ping dua, ping dua. Bapak Ibu, puniki mungkur pasepan. Raris sané nganggén tulud, tuludang punika, terus punika nganggén sampat, puniki ilénang sané ayat duduk-duduk liu puniki. Sajeroning pailén masesapuh puniki, rauhang dumun Kemerajan Bedangin, ngraris raris mapailén pangider ping tiga, wau raris tedun raris ka jaba iriki ring Sekauh. Nawegang sané wénten ring jaba. Kang santaru dening prabawan ikang raksasa Batu. Rusak apa? Nah, di punya ini ada. Gocekan tinggi, nggih, gocekan kalu, gocekan lu, gocekan siap, banyak kebutuhan dong. Tuh abang ledang-ledang kebutuhannya, bang suwun, kan, iya, kebutuhannya. Udah jumlah. Campur tuh. Campur itu anak kok gitu. Apa namanya mereka bicaranya, nari? Itu, oh, di ember. Makingsan ring pertiwi, sakéwanten sané sampun sida ngrentebin ring Ambilang itu. Mungkin malu perintah ya, Pak, yuk di beten ngoyong, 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 yang isi. Langsung aja. Hei. Surya Kang. Yo. Sané durung katuran majengan. Hei. Jujur, Pak. Bangun lu, nek, dur, dur. Bangun, Pak. Dur, dur. Kalau Cek, satu, cek, cek. Cek, satu, cek, cek. Cek, satu, cek, cek. Ayo. Cek, satu, cek, cek. Nggih, nggih. Geser dulu, geser. Kayaknya mantune Bang Wan, anak mantu.